Partidu Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timorense, CNRT, realiza enkontru alargada hodi unifika segundu volta eleisaun prezidensiál, lideradu husi José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão. Enkontru alargada Partidu CNRT ne'e hala'o iha Salaun Madre João Paulo II, Comoro, Dili, domingu loron 27 fulan Marsu tinan ne'e. Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay hateten, objetivu enkontru alargada dahuluk no tau hamutuk forsa ida metin hodi enfrenta segunda volta. Ita tenke ba segunda ronda. Ho ida-ne'e ha'u atu husu primeiru. Ita hotu prontu ka la prontu? Siap ka la siap? Servisu sei barak i todan iha oin. Maibé vitória mós iha oin. Tanba ida-ne'e maka ohin dia 27 de março, dadeer-saan ne'e, ita hotu-hotu halibur ne'e, atu halo avaliasaun no konsolidasaun. Para atu haree ita-nia servisu ba oin, nune'e mós mai hamutuk ne'e, atu haree saida maka di'ak, saida maka hala'o di'ak ona, ida ne'ebé mak falla, ita hotu-hotu sei ne'e, atu fó hanoin malu, atu hadi'a. Ha'u permite ita-boot sira ida-idak bele hato'o krítika ou konsellu, ita dehan katak saran boot sira-ne'e, maibé hotu-hotu tuir regra, ierarkia partidu, naran sopan dan santun. Kalbuadi mós agradese ba estrutura nasionál to'o baze, organizasaun polítika ne'ebé apoiu vitória simples José Manuel Ramos Horta iha primeira volta eleisaun prezidensiál tinan 2022. Parabéns ba ita-boot sira hotu, estrutura nasionál to'o NUREP, SELCOM, postu no munisípiu hotu-hotu. Ba sira ne'ebé mak la estrutura, eis-membru governu, eis-deputadu, hotu-hotu ne'ebé mak fó apoiu durante ita-nia komísiu fulan ida liubá, i ohin ita atinje iha persentajen ne'ebé mak aas tebetebes. Parabéns ba ita hotu. Maibé, servisu seidauk hotu, tuir lei. Katak sé mak la atinje 50 plus 1. Aleinde ne'e, Francisco Kalbuadi mós hato'o parabéns espesiál ba kandidatu doutór José Manuel Ramos Horta, ho maun boot prezidente Partidu CNRT, José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão. José Ramos Horta, no ita-nia maun boot prezidente partidu, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ita hotu nia basa liman. Ho rezultadu ne'ebé mak ita atinje, finál, horisehik, ita hetan 46,5%. Signifika votus totál ne'ebé mak ita hetan iha 301.815 votus finál. Ho númeru ida-ne'e, ita koloka ita-nia kandidatu iha númeru 1, tuirmai ho kandidatu númeru 2, 3, 4, 5, ne'ebé maka ita hotu-hotu akompaña iha média sosiál, nune'e mós ofisialmente anunsia tiha ona horisehik iha CNN ho Star. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, enkontru ne'e partisipa husi estrutura nasionál, koordenadór munisipál no postu administrativu sira. Reportajen Sabina Sansa, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.